Ullumi decembarip ulluisa 23-iat, aqaguinnanngorpoq juullernissaat. Ullumi pulaagassarput tassaavoq Air Greenland, angallannermita massakkumut qanoq isikkoqarpa? Iseriartigu. Massakkumut eqqarsaatigissagaanni angallanneq ingerlalluartorujuuvoq. Taamaallaat silamik unammillernartoqarpoq Upernavimmi massakkut, kisiat naatsorsuutigivarput tamarmik apuunniarsarissallugit. Imaassinnaasoq juulliaqqami angallasseriataartusi tamarmik iluatsissimassanngeriarpata? Ja, taamaappoq, pilersaarusiulereerpugut aamma. Air Greenlandimi sulisut 400, 500 missaaniipput, aasakkut amerlanerulaartarput. Sineriak tamakkingajavillugu suliffeqarfeqarpugut, maani Nuummi allaffeqarfissuaniippugut, tassani sulisut amerlanerpaapput. Juullilernera qanoq malugisarpisi? Angallanneq annertusisarpoq tamarmik tassami. Tuukkaq tassoortallu angallanneq annertusisarput, aamma ilaasut annertusisarput. Ukioq manna silamik eqquilluarpugut annertunertaa eqqarsaatigissagaanni. Juullip tungaanut piareersaatit suut ingerlattarpisi? Piareersaataasarput pilotit saqisullu mittarfiit ammartiternissaat. Mittarfiit sivisunermik ammanerusarput angallanneq annertusisarmat. Aasakkullu immaqa piareersalertarpusi? Tassa aasakkullu piareersalertarpugut. Ukioq naallugu ukioq ataaseq sioqqullugu pisiassaasinnaasarput billetsit, taamaammat pilersaarusiorneq pingaaruteqartorujuusarpoq. Paarnaq, Air Greenlandimi sulisut 500 tungaanoorpusi. Maliinnartarpa juullip tungaanut atanerisartusi? Ja, malinnartorujussuusarpoq. Suliffeqarfittut allatulli maani Air Greenlandimi suliffitsinni tunissutisiassaqartarpugut. Ukioq manna Air Greenlandimi pingaartitarineqarpoq tunissutisiassaq taanna nunatsinninngaanneersuunissaa, ukioq manna soorlu Neqi A/S-iminngaanniit neqinnappugut qallersuutissallu. Ukiut allat soorlu marriortuninngaanniit marriat assigiigisaallu tunniunneqartarput. Tassani pingaartitarigatsigu aningaasarpassuit poortukkanik atorneqartut. Nunatta iluaniinnissaa soorlu angalasut uagutsinnut angalagaangat aamma assinganik taamaattarpoq. Kisianni aamma saniatigut sulisut peqatigiiffeqarput, qaammatikkaartumik akiliisarpugut. Tassanngaanniillu aamma juullerpalaartitsinerit ingerlanneqartarput. Meeqqanut orpiliartitsinerit nissimaaq aggerluni poortukkanik tuniораalluni. Taavalu aamma qilanaarineqartorujussuusartoq ukiut tamaasa, ukiup ingerlanerani suliffeqarfitsinnut tunniunneqartut poortukkat inunnut ataasiakkaanut tunniunneqarnatik imaluunniit immikkoortortaq eqqarfinnut ataasiakkaanut tunniunneqarnatik uani juullilernerani julelotteri tassani iliorarneqartarput. Taava uagut sulisut normunik pisisarpugut, taava normut taakkua aamma poortukkanik allanut eqqugassanut atorneqaatigalutik, taavalu uku suleqatitsinninngaanniit poortukkat tunniunneqartut eqqugassanngortarput. Taanna qilanaarineqartorujussuusarpoq aamma. Juullimi angallannerit amerlasaqaat? Ja, annertusisarput soorunalimi. Angallattut juullisioriat Kalaallit Nunaannut aammalu killormut nunanut allanut juullisioriat annertusisarput tassani. Qanormi stewardessit juullerpalaartinnut arlaannik timmisartumik ilaasunut arlaannik tunniussisarput immaqaluunniit? Tassa juulleriartornerani angalasut malugisimassavaat aamma immikkut sukkulaaqartitsilaartarpugut juullerpalaalaartoq. Taakku aamma timmisartup iluani malunnartinneqartarpugut. Aamma Danmarkimi angallassineq kingulliit ilaat nissimaaq nulialu ilaasarput. Taava meeqqat ilaasut tamarmik mamakujuminissaanut tunineqarlutik. Taamatut aamma ilaasutsinnut juullerpalaarneq malunnartinniartarparput.